Дмитрий Петров аатын сүгэр Ытык Күөл иккис нүөмэрдээх оскуолатын үлэһиттэрэ доруобуйаларыгар хааччахтаах оҕолорго уонна кинилэр төрөппүттэригэр көмөлөһөр санааттан бырайыак суруйан, Елена уонна Геннадий Тимченколар аһымал фондалара тэрийэр граннарыгар кыттан 500 тыһыынча солкуобайынан үбүлэммиттэр. Грант көмөтүнэн эти-сиини сайыннарар, ис туругу сааһылыыр, бөҕөргөтөр анал малынан-салынан хааччыллыбыт хосторго доруобуйаларыгар хааччахтаах оҕолор төрөппүттэрин кытта кэлэн дьарыктаналларыгар кыах баар буолла. Дьиэ кэргэҥҥэ күүс-көмө буолар сомоҕо бырайыакка анал үөрэхтээх исписэлиистэр сүбэлэрин холбоон үлэлиэхтэрэ. Командабытыгар буоллаҕына оскуола үлэһиттэрэ эрэ буолбатах, биһиэхэ Тускул психологическай центр үлэһиттэрэ, логопед, дефектолог киирбиттэрэ. Ону таһынан туох чааһынай психолог Афанасия Павлина Ивановна үлэлиһэр. Өссө бу граммыт иһинэн эмиэ кэлии узкай специалистар, остеопат иһин курдук куораттан ыҥырыллан кэлиэхтээхтэр. Ол түмүгэ буоллаҕына биһиэнэ оҕону эрэ кытта буолбакка, төрөппүтү кытта эмиэ тэҥҥэ үлэлэһиэхтээх.